Cara setting membran di Ninja R. Ini udah aku buka ya kan. Ternyata miring satu. Kelihatan nggak? Nah, bersihkan pakai korek aja, kita panasi. Ya ini udah aku panasin tadi. Ini korek. Mari kita pasang lagi. Ini masih ori. Masih ori semua. Ini lur, setelah saya setting dan mari kita lihat hasilnya. Ini udah jadi ya, kita tes. Udah kita pasang semua. Ini masih ori semua, cuma knalpot racing. Langsam coba kita kepir. Lebih responsif, enak tentunya. Terima kasih.